NDIZI TV. Go yourself into the YouTube and check out NDIZI TV. You know what we're talking about. Kama wewe ni Mkisii na hauja subscribe ndani ya NDIZI TV. NDIZI TV. Una mchezo sana. Bochaberi. Oyo naye. Kiamwera sa. Korangu. Ya. Ndale. Kemunto musongo. Ukabogore bako ukabogore community yonse. Igo. Community yonse useka nyingi. Na kiorote. Tewangu. Akikuambia sio kwa beta ya. Una abadongo kumibale. Talibo. Acha jango chana wale. Umuntu nawe urachengente rero. Rero. Abatangango wali Kemunto. Mondo sana kumisi. Tewangu. Akinayo. Long time no see. Akasonge kingoke bwatole. Lakite wango. Kagendo kalia matoka baba. Baba antige. Hata kwa vile bono musu. Ao. Dorango. Menda tabake chikiro. Chikiro menda sana. Na kiorocho. Mbiyore baba. Igabwa sikwa sogete mbia no chore. Aralina na kiwala. Igabwa sikwa sogete. Osoka. Na kia bantu bali. Osoka na kiominete lakini. Bigali sikwa nyome tu. Nche? Inche? Hata atiga usoro nche ni fachin. Ai ya fachin ni naki. Nkanyuo munche. Na nyor tanko iria korundi matoriti. Nero ntabeti no kore tundu bana no nyuamire. Ui oitigana nero olio pimire cha mpaka akiri ya pungwa akaibaga pima na akiri ya yekene. Gotenche ngogotebi. Inche no chabwe sina chitoko pime chaye. Ne kase ni anti ya baba. Ono eka noche kasi ni anti ya baba. Bono moise ko mwabo. Bone anti ai. No na lengi complicate. Abo minonga ngai. Usengo chitumbe. Itumbe olimba babwemerande. Olitaba babweke no manyinga. Olio itumbe. No bwemerande. Karukwa rute kinyori kose kwatabetanga kwanyorero so musacha. Ya, ye chine chipanga cha abantu bedo metenche. Abantu okonya abangi werte ndamwa style get. Bantu buna bana. Bantu bana bakunya okwane ebintu. Biragere obugima bwana embogenderera tinyuamirie kene mbabo mintu ararwara kaenda kumurina Nyagetiara lakini bole naro meteguni Mete lakini nabo zachine ko nyora kwanyo miru ase maisha taliko kagandi byana bogo chagwata makoira nazi kwa ya tigamangana yo meje bchali ngo mezo zetongita byara fo chigote bya abantu ya nchiga kinje ya gakina nyome twekene ekwarwete gakore 1 GB no ya gakino mbona areire halafu bade nare igari umete bonu ubiye bwororo umete igari narenge igiri ne sencho ngonya kuri suguma igari bona kanyama bandro chinko bukanaka ekara yenyama to ko understand rende ari igari into na chinkanyoya tigango kani kwanya kamanya munendere manko burukani gwere risosa yabe kwa mabera marurano amabera marurano kwanya komene ndakayangu nenyanya bana utana kieke enyanye ukarangirwa mabera amarurano mbuye ndore ndikigwato tamete na kigwacha nairani renda kyayogenderete twashtabona ukanyora musacha kimbwata baka abana babere abana ngwabwate lakini nakanyara abana ndinyuamirira ngwa munyolero mwana abakara bana yasa bigomba lenga wikiri babere ngwabwate Bochaberi monka changa monka yire ngwabwate yomo igoyo kwibura ako guseno hari igomba tato babere oyo nabwate oyomo Bochaberi kwangaraire nakibabere kwabwate akoni umuntu nwe babana babo ayuko kwano no Gesiro ntigereta Bochaberi akabana bari kwabwate nende babweka ine mumura no moiseke igo bana moko nyomete monto manyete boli no manyete nkagirite okorokunaki na Antivirus to ko manya musongo ayo musacha kitiga yani mubalire saba mwabo mubaliri ngeto konya muna banda bamwamu igo mwana urachonyore na point yo box rina nas unaye iga ai abwe kwagwera bono ninche emebango mbwate na erekyo wono chande chebe pete chebe kwesichanda igari askwalenge ya epete koliku ebe kwese chanda na pete
understand yo monda ko be abike bet tari nkori imubwate amanyire imubwate bona nakibwate ko toto kwani kinachaiga nchemba tena nakiwo kimanko irubole seito Gotoche ko basindikisa. Inaboigo. Ahora mungaini sana ndira kingwancherete boke. Ngoyu no mamanyete. Kimwatikana to no Osoro. Tokatikana? Nje no Osoro? Ekwarero karota. Oyo gotebeti gogendo mukani. Yano mukani ire ni amangana yeso munu oye. Ngati Osoro ririe. Nje no Osoro? Amangana ari gwakanuga. Nje no Osoro. Nje no Osoro. Ya nje no Osoro torama sana. Nje no Osoro torama sana. Nto gotikana. Baito itikanda kubori kai kwa mondolere. Osoro? Osoro. Igonera igonera gwacha kurigi taringa gwacha gutukwani yoko bakwanira nuko muri ngote biramo biko bekwamo Osoro mbiare ana mumisi baito metincho Osoro na mwanchite ne nkoro yane obo tukogi nkora yara nere nkorengere ryoka chindoto chianyare na chiangirani yani botuko konyankoro tatuakorere Nyangi narota tuanyorira abana yani nkomorengere risana buna igoro bono igoro botuko bona narota tebo bepi inkaboka nkabange binto saa 10 buna yaika shua pia box yoro gendo gocha ukamanya no chomonyore igongote gwante binware nware mwa igona agendrete biyero ari sobo squeeze yotererire ga Osoro nega magasi ari abwate nyasaye yeso no yeso angachite by the jane sinkwenda ebisese nibikunya kumbwati sana squeeze chikonda gwa kabwate chibesa uyakire nitrosi yotererire smart bubire ndaichije bono mete na maletere lotion eroso mafuta ali ya machi akusukuna machi bibi ya ina ronko mwa yani ali smart Osoro na ali smart nyasaye nkomombangira nyasaye nkunyombangira Osoro ne Kemunto ayo nokonyago sakaiga gwasekire biya sana esengenjo naigule biya ko ekwango keire Nyangi yane yani gwasekire biya sana koiranire bono nairanire ore smart inde smart yare smartness chiacha mona kigeta mangana taliama ya bono kai kwango chintoko ndrani obe ngakero muza chaketa konda gari Bochaberi mpaka rero muno smart gane chikonda gukora chikonda chikutoragiria ya ga urachumene smart chikonda wakaonde tayo manyete Antivirus ingomugura chianga nero ngara injera abana bane no ngora amanyera konda ngokora nchakonda ro ya kona na nchwe sanjira bantu kungakana lakini bokombo igona Osoro teto Osoro ntete bunandiga bona tana kubuli bona uranyora Osoro namwete akarigi bantu nora lebe takwamwa auno mochando takwamwa uranyora rero tinkonyora baki kubuli uranyora nabana ari bantu okonyora ukuna ugotabo ona auno amangana okonyora ukuna ugotabo ona toraikaga toranyora nari people Osoro takoba people takoba igombi ya ni mamanyete sana ni takoba igo nabongo tiko chikoyiri deni sengencho nimete naboko ngari deni naboko ngebese yunti go chiko ngokobe to chiko Osoro nkobambira kinyabwesebese no kwama chikogosa Use nataka ukoro kumete no usire mwaye squeeze compound ye change ti bachenje ti rango chikoye deni nabonda vera mpaka ba igode te konte Osoro bwagachire mbako kwa tata ayo uri magaga use kwata mete Osoro garana mutaka squeeze bone go Osoro arenye akina etirio muriro rango te baga bono ngo chikoye deni ngora na maragoba ono tokoreiga naboko ngamia mbiri echo ngokobe bono ngoso imusu miambiri ni ntwari bol rango imiero emiga kya 200 Nabo ko liye change no modeli bwa na be change na no te bora. Tanda uti abundore? Igona yaro to liye change. Tume tu simia mbili neto kira kinia kamina msi. Sisi sio nani nembra kinto enda na bato chukumu. Na bato chukumurangiria. Inanya ko mwakira aki. Igo muranya gukwana. Nonya. Ne nonya na ko oteta ko tabanga mura tora undi bwensi tranya ko tebi kuri Osoro. Poli. Ya bad. Wa. Gesare. Ya kubwadire.
Gesare no. Obe, ndi mungu nagete igane re kyo wantu wakani amangana. Togende chiza. Wa, eba. Wakisii. Mumesikia kuhusu NDIZI TV? NDIZI TV. Go yourself into the YouTube and check out NDIZI TV. You know what we're talking about. Kama wewe ni Mkisii na hauja subscribe ndani ya NDIZI TV. NDIZI TV. Una mchezo sana.